Ritang'ani ngwakera abanto bane banyamira mbuya mono ase eng'encho ya okonchora naende ase okong'a ribaga ria kabere. I am now a second term member of parliament and nabonde so proud ng'a abanto bane bari banyamira naba Kisii County in general babeire bagonsupport ase chinchera chionsi to make sure emeremo yane yabeire gekororekana. Nabeire nkorera omwana enyaroka mono mono a girl child na lately naende nkorera ande omwana omomura ase eng'encho bonsi nigo baikire chingaki bari vulnerable ase eng'encho ya trending events chirororo banto bakorwana abande bagoitana. Femicide yabeire kere nene sana especially seito 90 tindigosoka gokwana ase eng'encho abana baito baitiru mono. So andosi eso ngotokande nabo konyora nkorwana na gokwana amang'ana gender based violence, femicide, okwe bantu kwerusia obogima ase eng'encho maybe yokoba stressed nokora sasa obogima obo twaba tokoencourage abantu ase eng'encho